Herri, ég ætla bara að byrja, komið sæl, ég heiti Bergmann og ég ætla að tala eins við einhvern smá verkefni sem ég að gælu verkefni sem ég að prófa hérna í Giljaskóla og byrjaði með í fyrra. En ég sem sagt verkefnisstjóri hérna við Giljaskóla á Akureyri og svona, eins og ég kalla ég rótarinn í skólanum, ég sé til þess að kennarinn geti sem sagt nýtt tæknina á sem bestan hátt og svona geri það sem kallur til í skólastarfinu og ég búin að vinna sem grunnskólakennari meir og minna síðan 96 og mjög mikill áhuga maður sem sagt tækni í skólastarfi og hvernig við getum sem sagt nota tækin meira sem námstæki heldur en afþreyingu og leiktæki. En sem sagt í fyrra að þá átti ég nokkra auka iPada og mér hefur alltaf langað til þess að reyna að láta tæknina leysa vandamál, hún á að gera okkur lífið auðveldara ekki erfiðara og markmiðið með þessu hjá mér sem sagt að auka sjálfstæði nemendana sem eiga við örðuleika stríða og auka áhuga þeirra á náminu og auka við vinnuframlagið og ég sem sagt við fórum í það að láta nemendur í fyrra byrjuðu með nemendur í sjötta bekk sem að voru með svona að, sem að kennararnir völdu sem kandidata í þetta og þeir fengu sem sagt allir sinn iPad og skólinn útvegaði forrit fyrir nemendur, forrit sem ég valdi og hef verið að prófa og við höfum sem sagt verið að hittast reglulega og þetta gekk mjög vel í fyrra og þannig að við ákvaðum að setja smá trukk í þetta í ár og erum sem sagt núna með svona 20 þar sem við köllum stofa sem eru iPadar sem að nemendur fá til sín og síðan vildum við nú ekki vera að skilja unglingastigið eftir en okkur langaði að byrja með þetta á miðstigið til þess að reyna að þróa þetta þannig að þetta yrði ekki, hvernig best orða þetta, þetta er ekki vandræðalegt skiljið eða eitthvað vesen fyrir eldri krakkana að byrja þarna og ef við myndum byrja með þetta á miðstigið að þá myndum þetta fylgja þeim og þetta er eitthvað eðlilegur hlutur. En sem sagt núna hitta krakkarnir mig einu sinni viku að jafnaði og við tölum saman og við erum að reyna að kortleggja hjá þeim hvernig þeim finnst best að læra og hvað þau sjá fyrir sér ásamt því að kenna þeim á þessi forrit sem við erum með og skólinn kaupir iPadinn og nemendur fá hann algjörlega til afnota, hann er ekki fastur í skólanum, það er eina hérna skilyrðið er að þau komi með hann í skólan hlaðin á mótnana en annars er þetta algjörlega þeirra námstæki. Við erum að vísu með svona MDM kerfi hér þannig að iPadarnir eru hvað Mamma, við sjá vinnuna þína að það er að slökka að hérna iPadarnir eru eingöngu sem námstæki, nemendur hafa ekki aðgang að App Store. Þeir geta ekki eitt öppum út eða sett öppin sjálfur. Ég ætla að reyna núna að sýna ykkur svona helstu forritin sem ég að nota og svo kannski ef það verður tími til að þá getum við aðeins spjallað í restin og kannski eru þið með hugmyndir að öðrum forritum sem væri gaman að nota í þessu. Þannig að ég ætla að reyna að sjá hvað ég geti ekki deilt með ykkur hérna iPadinum. Svona leið og ég finn hvað er allir stillingar þessi ég núna á þessu og sjá þannig að stoppa sérið hérna svona þá eru þið komin aftur eða ekki og ég ætla að prófa að sjá hvernig ég ná ekki að deila iPadinum svona og sjá þetta tekur smá stund hérna. Það eru að rúlla niður, finna summið, svona. Hvað sé að bændur, eru þið ekki farin að sjá iPadin minn núna? Æði, þá er ég ekki að klúra þessu brjálæðislega, það er gott mál. Já, við erum sem sagt, við erum með MDM-kerfi og Apple School Manager sem þýðir að öll umsýsla og flutningur forrita og uppsetning á iPadunum er afskaplega einföld og ég þarf ekki að hlaupa á milli og setja inn þetta forrit og þessum og svo framvegis. Heldur gerir þetta allt saman miðlægt og sem sagt nemendur eru í ákveðnum hópum eftir bekkjum
Og þeir eru líka, þetta veit, og þessu takk sem þýðir já að ég get sett upp forritin þeirra úr fjalla ég þarf ekki að hlaupa núna í 20 iPada og logga mig inn og bæta við uppum í þá og það sem ég að vinna með núna í möppu sem heitir stóði sem allir krakkarnir eru með og getur fólk losa einhver hver núna ekki með slökkt á hljóðinu það var að hafa það pínu óþægilegt en við erum að nota sem sagt þessi forrit sem þið sjáðu fyrir framan ykkur þið sjáðu að hérna til dæmis stendur bæði snara og skrambi Og þetta eru bara vefslóðurnar sem eru settar þarna inn og leða krakkarnir ít á það sem lítur út eins og app að þá fara þau beint inn á snöru.is og skramba.is. Við erum með tvö lyklaborð, annars vegar SwiftKey frá Microsoft sem ég mjög ánægði með sem að sem sagt svona predictive lyklaborð sem að þau byrja að skrifa orðið þið þekkið þetta þeir eru með þetta í símónum ykkur líklega og þá getið þið valið orðið og þau geta þá valið tungumálið að þau eru að vinna í dönsku eða ensku eða íslensku og hún kemur með tillögur að orðanum og hvernig þau eru rétt skrifuð þetta hefur virkað mjög vel fyrir nemendur sem sagt, eru með eru ekki góða sterkir stafsetningu og margir sem hafa veigra sig við að skrifa og skila verkefnum af því að þeir eru svo hérna þeir eru svo fulla stafsendingavillum og fundi mikinn mun einmitt á þessu að þeir eru viljugri til að koma frá sér efni þegar þau geta verið þokkalega örugg að orðin séu rétt skrifuð skiljið mig og svo ég með hérna Apple Shortcuts sem mjög skemmtilegt forrit sem að fylgi með öllum iOS tækjunum Og þar inni getið þið sem sagt sett inn svona litla viðbætur. Þið sjáu bleiku viðbútin þarna uppi sem stendur Open Dyslexic Font Swap og hún virkar nú þannig að hún getur tekið sem sagt síður að ef þið sem sagt opnið með hérna Dyslexic að þá breytir hún sjáuði þið þá breytir hún stafagerðinni og þau fá þetta svona með öðruvísi fontum sem á að henta vel fyrir krakka sem eru til dæmis með lesblindu og mörgum finnst betra að lesa textan einmitt með þessari stafagerð og svo bara, veist, ég ætla bara að sýna ykkur þetta núna allt saman og þið getur svo hóað í mig á Bergmannat Giljaskóli ef þið viljið fá svona eitthvað aðeins meira ef þið hafið áhuga og svo hafið viljið fá aðeins meira en þetta það sem Shortcuts gerir ég náttúrulega með hérna eins og þið sjáum bæði Spotify og Limbo sem sem sagt, þið þekki Spotify og Limbo ógeðslega skemmtilegu leikur þið er líka að reyna að horfa á þetta þannig að þetta þarf líka að gera þetta pínu svona það þarf að gera þetta pínu kúl þetta þarf að vera ekki bara veist, ég kom með tæki og veist, ég orðin eitthvað veist, hvað við segja, öðruvísi af því ég kom með tæki til að aðstoða mig í skólanum heldur erum við líka að reyna að gera þetta þannig að það sé smá gulrót og þetta sé svona þetta sé smá gaman í leiðinni en við erum að nota hérna mjög skemmtilegt hérna app sem heitir SnapType Pro eins og þið sjáum hér og SnapType gerir krökkunum kleift að taka sem sagt ljósmyndir af vinnubókunum og kennarinn getur líka sent þeim vinnubækunar á PDF og þá sem sagt kemur upp, nú tók ég bara ljósmynd á þann og það sem SnapType gerir það, það er nóg fyrir mig að íta einhver staðar inn á hérna blaðið og þar get ég skrifað hvað sem ég vil Ég get nota slæderin hérna uppi til að stækka og minka textan, íti svo út úr og þá get ég fært textan á réttan stað, sjáði. Það líka hægt að stilla snapptæpi þannig að ef maður fer hér í stillingarnar og fer hérna þá get ég sett lit á blaðsíðunar.
þá komið bleikur bakgrunnur. Þetta virkar vel fyrir marga upp á að lesa og svo breytið bara litinn og þá breytist blaðsíðan alveg um leið, sögði. Síðan þegar krakkin búin að fylla út blaðsíðuna þá ekkert mál að fara hérna upp í sér og hann getur annarkort airdroppa þessu á kennara sinn eða setti þetta inn á drive og hann velur bara ljósmynd eða pdf og ég ætla að senda þetta sem ljósmynd og þá sem sagt, kemur upp það sem þið þekkið þar sem þið getið sendt þetta inn á drive-ið ykkar, þið getið sett þetta með airdroppi ef að kennarinn með makka til dæmis til að skila þessu frá sig og varðandi pdf-skjölin þá það, hefur við verið að gera það með hérna hefur við verið að gera það með airdroppinu og ég til dæmis alltaf senda sjálfur mér hérna eitt skjal sem að ég náði í áðan að sjá, hérna. Og kennarinn getur þá airdroppa heilu bókunum en þið verið átt ykkur því að það samt bara 15 blaðsýna limit en það ekkert mál að klippa pdf skjölin niður og hún spyr þá núna, ég vil opna þetta með Snapchat Pro þá býr hún til möppu sem að þið skýrið og hér inni þá komin til dæmis hér inni þá komin vinnubók frá hvað erum við með hér, já, og þið sjáum að bakgrunnurinn fylgir til að lesa krakkarnir geta þá ítt inn á skrifað það sem þið vilja mikla lesri og reynda með mig á ekki með mækina á og sett hann á réttan stað og sent svo sjáum við frá sér skjalið þetta virka vel fyrir þá sem að það finnst erfitt að skrifa og hérna vilja sem sagt frekar nota lyklaborðið til að hérna og geta þá nýtt sér sem sagt Swift key sjáuði lyklaborðið til þess einmitt að ég nota með iOS á núna því ég ekki kunnu setja upp Swift keyið hér ég nota það bara í símanum og þá getur kæmi sem sagt fyrir ofan textan kemur þá lyklaborðið predictive lyklaborðið og þetta svona snapptæpið í hnotskurn og við notum það mjög mikið og Það sem að, þið sjáum að ég líka með hérna Evernote, ég verið að sem kenna þeim að glósa og nota myndavélina í Evernote til þess að setja allt upp á sinn stað. Við erum með Google Keep, við erum með Simple Mind hérna sem og Poplet höfum við verið að nota líka, ég nú ekki, þið þekki þetta ekki og til að búa til hugtakakort. Þetta ekki sem sagt Þetta ekki keifta útgáðan, ég ennþá að reyna að finna mér svona skemmtilegt hérna hugtakakort til þess að vinna með. En þetta svona það einfaldast og gáðulegt sem ég fundið hinga til. En rúsinan í pilsuendanum, það sem við erum að nota mest, hefur verið VoiceStream. Þið sjáum við að við erum hérna með VoicePack ES sem eru íslensku Karl og Dóra rattirnar. Við erum með VoiceStream og svo Scanner. Ég ætla að sýna ykkur aðeins VoiceStream fyrir ykkur sem að þekki ekki til þar. En þetta lesari. Þetta virkar þannig að við getum hlaðið inn bókunum frá hérna á PDF formi og hún meiri sig að mann sem sagt getur lesið hvaða tungumál bókin og sem sagt ef þau eru að lesa enska bók þá kemur ensk rödd og ef þau eru að lesa íslenska bók þá kemur íslensk rödd. Gallin við hljóðbækurnar hefur yfirleitt verið þannig að ég þarf alltaf að muna hvar ég var og spóla fram og tilbaka og ég tala ekki ef að bækurnar eru svona með fullt af hérna, alls konar skemmtilegum fítusum og talblöðrum hér og þar en þið getið sem sagt með VoiceStream geta krakkarnir smelt bara þar þangað sem þeir vilja hlusta Fyrsta konan að fara út í geiminn fyrsta konan til að fara út í geim var einungis 26 ára gömul. Þá les hún nákvæmlega þar sem að Hvað bréfaskóli? Slíkt form á námi til í dag? Sjáði, mér finnst þetta algjör game changer fyrir þessa krakka sem eiga við lestrar örðuleika stríða og finnst jafnvel bara betra að hlusta heldur en að lesa. Af því að þeir geta valið nákvæmlega hvað á lesa og þið sjáuð að setningin verður gul og orðin sem verður að lesa hælætast líka.
Það eru fjölmarga stillingar, það er hægt að breyta sem sagt útlitun á bókinu og hafa hana bara svartkvíta. Mér finnst skemmtilega að hún sé eins og bókin þeirra, alvöru bókin, og hér er síðan hægt að breyta hraðanum eftir behag. Sumir vilja hafa þetta hægar, en hann er nú alltaf eins og hann sé pínu drukkin. Fyrsta konan til að fara út í geim var einungis 26 ára gömul. Ég leifi þeim síðan að velja sér, hérna eru síðan rattirnar og það er hægt að velja Karl eða Dóru. Þetta er það sem menntamálaráðuneytið styrti hérna fyrir nokkrum árum síðan og það sem gerir þetta svo þægilegt er það að við erum til dæmis með hjá okkur bara drif sem að allir nemendur hafa aðgang að, hvort sem þeir eru í þessu stoða pakka eða ekki og þar inni er sem sagt bara það sem heitir RAF bóka drif hjá okkur. Já, rafbækur eru hérna og krakkarnir geta bara farið inn sem þau séu í sjöundu bekk, þau eru að fara að vinna með þessa bók og þau sækja hana bara í Voistri og þá hleðst bókin inn og hún er alltaf inni til þess að hlusta á hana. Þetta tekur smá stund. Annað forrit sem fylgir með hér er svona Voistri. Þá fer hún þangað, ég fer hingað hérna í heima og þá sjáum við að málrættin komin. Þannig að allt bókasafni þeirra er í raun og veru hérna inni. Og hún er nákvæmlega, málrættin nákvæmlega eins og hún var á PDF-skjalinu eða sem sagt á hardcopy og svo smetla þau. Við skulum ímynda okkur að barnið sé orðið það til 16 mánaða gamalt. Þetta er náttúrulega ekki fullkomin lestur en hann er að mínu viti alveg 95% góður og þeir krakkarnir nota þetta mjög mikið hjá okkur til að hjálpa sér með lesturinn. Það sem að annað sem að er líka hér að sem að kom núna fyrir nokkru síðan, þetta er svona bísnaból líkjandi hvernig þetta virkar. Ég get bæði hlaðið þessu upp, ég get airdroppað þessu, ég get náðið þetta á drive og svo er það líka að ég get farið og opnað það sem heitir skanner. Og hér er bara myndavél. Og það sem gerist með myndavélina er að ég á að geta tekið mynda hvaða texta sem er eins og hér. Ég á að geta farið í hérna og detect og svo done. Og þá fer hún yfir og allt sem gult getur hún núna lesið. Það náttúrulega kemur ekki í. Rúmfræði. Lýsa, teikna og þekkja punkta í innur. Erla, álínur og strik útskýra hvað átt er við með hugtækinu horn mæla. Þetta er nefnilega rosalega gott þegar að krakkarnir eru að, sem sagt, oft eru þau nú stödd kannski á stöðum þar sem að þau hafa kannski ekki aðgang að upplýsingunum á PDF-skjali, en þá er hægt að smella frá myndavélni og ná sér í upplýsingar og þetta er svona heilt yfir það sem að við erum að nota og eins og ég segi við erum komin núna upp í 20 iPada og 20 krakkar hjá okkur sem eru að nýta sér þetta við hittumst einu sinni viku og reynum að svona læra saman ég náttúrulega líka að læra hjá þeim hvað þeim finnst gott og þeim finnst slæmt og hvernig þeir sjá þetta fyrir sér og allt. Þannig að þetta er svona pínulítið verkefni í þróun hjá okkur, en allavega fyrstu viðbrögðin eru lofa mjög góðu.